ihsa müjangnü, hiba shibülung dikeh tsinung shulüm, khi khüdu thsanung, khishikhi tsenyü thanyangba khüdu, 251. Khishikhi tsenyü thanyangba khüdu, ngukhang müjangnü shemüsuko thsare. Yatu yang Jisu nengdang nührü kala sübai. Ningtsa shati timasu amüko müngunung. Akong michah akotu aro tsarünü no. Abi rorü mükohde Khrista. Yatu yang Jisu nengdang rüti mücho tsünyi. Mongchi yang bekulang wang ahechi nyümong la. Nyitsarü abi tikeh süti münye rünyü. Tsürü la su ala zeh nührü re zeh kyangdang. Yatu yang Jisu nengdang abi sila tu ya. Shutsa tsunü rüchangnung nü puchalong tala. Yu atsa tsunü rükyang kukichinü kiyi. Nguchi ko tsürü rode khode sü tsümünung. Yatu yang Jisu nengdang mükya mükhatanung. Chünye rotsa yu lile atu ako kitsa. Sünü koro abi khyang ako kudri chanung. Yangthsabati abinü mütozah yangthsanung. Müjangnü pam. Azengtacho khüdu ta khire. Anyüba Korinthirü 9 arüh 6 lanü 7. Anyüba Korinthirü 9 arüh 6 lanü 7. Sünü mütsi shunang abinü mütsi hanung, ko sünü bolo shunang abinü bolo hanung. Nyitsarü müibinü, süsonü mah, khingnü mah, ta palu lümchehcho roh-i jang, tunüo, künyang jücho Tsingrangba-nü müire. Dangkhidangnangre. Ninglang liba Uwa Tsingrang, lede nühnü ihrü khyang thangchinü müwajücho shulüm, nü khyang du anengse ko aichi apüm chüre. Hiba bekhyah atsa, nü müyurütinü, nü müi lümcheh, nü mübünungba thüre lanü khüdu hiro jünü lile. Hütsüeko nühnü mütozah arüh nyübü müipi nühnü alaa du müwajüng. Amüiba Uwa Tsingrang, hiba amübü la khürünü akyangba khingicho khu amübü amükap jünü likhang la nühnü arüh khyang atacheh ko akyangba nühnü arüh khyang jüng. Ko khürü akoh ngucho khu nü khyang anengse jünü likhang nühnü arüh nü thingke apüm la akoh ngusoh. Hiba bekhyah hiba kuthsi au atsudhre ko Anbü Amüsa nenglanü müsacheh dangkhidangnangre. Amen. Praise the Lord. Tsingrangba khyang anengse, athichi ko ahechi apüm jüre. Hiba nyümong abi mübünung tsü Tsingrangba-nü ihsa khyang tsü müwajüko. Ihsa apüm yudsi alongdila Tsingrangba mübünung. Chenyelang hiba July 25 mübü nyümong khütoi hiba mübüba la nohlüm khyünung. Hiba kukhüm la shibülung liro. Khütoi palu kukhüm la Tsingrangba yu nyiyaro. Nührü apüm Tsingrangba yu khüdu nengdang künyangsehnü khyüchore. Ihsa Tsingrangba yu khüdu yamüwede dangkhidangnang la lümchehnungba yutse anyüh changdanyüre. Ihsa lithro aronung kang Tsingrangba-nü müinü alimih kih nyübong chünye suroro ayadiba mülikhang April cho achangla ko May khüdu mütrarangde kang thanyang bisacho Golden Jubilee monungba lile. Ko hiba nü thingkehla adela choir ti shibülungnü khi phushi dikeh yale, anyübi dashi shirüdako, adesü chünye langsü ashibülung shishonü, bekhyah apüm la, adela khi alimih government la abi kih nyübong khunü ayadiba mülikhang mütozah khi yangchinü Jubilee nengdang rungnüm yanungba hila ihsa choir master nü nüba choir member müküpnü phuchi yale arüh akang arüh kukhiti nengdang lede dangkhidangnang la lümchehnungba ihsa apüm te chomüchire. Hila ihsa thalang khai banner zingnü liro, hiba Bible Society of India Kohima Branch, hila ihsa member khüdu thsacho khyanglangnü, ihsa lithro la shomülang müyaba chila, hiba Bible Society yearly, half yearly session müyaba chila pümnung lile. Hütsüeko ihsanü hiba thüpcheh nengdang sü, ko hila mungcho khunü ihsa lithro nengdang mii, hütsüla aparü müzehnung tanye ihsa lithro deacon board ti, ko full time staff ti la, arüh yola zehnü amüwanung ngunung thüpcheh khüdu lile. Hütsüeko hiba hi ihsa nengdang adongde amüwanung thsanung eko longdire. Hiba Bible Society la church representative konü Kohima la ko Kohima area la liba lithro ti apüm lanü lithro la representative khüdu khüdu lirore. Ihsa lithro lanü jünirü tsabong la abükyü thronü lile shomülang hiba bekhyah la abükyü khyang nyümkehnü induct thsanung lile. Hütsüeko hütsü nengdang tsüsü ihsa apümnü dangkhidangnang yinungba ihsa apüm te chomüchire. Alimih la Tsingrangba-nü ihsa apüm akang hi akünyang atbachi khüdu la longnyüp longkyanü lisohnung Tsingrangba rünü thingkeh khüdu khüdu lile. Ta alimih chongcha phamüling tirako. Alimih la ihsanü lümthingde phamüling mahkhang alimih kih nyübong alang thüre khunü ihsa akang la, ihsa akang enjoy müthsachehba. Künyang khüdu aching münguchehba. Münyonung nye mümünyachehrü. Mahkhang ihsa tsüla münyonung nye münyaba tsü artificial. Akülüpcho azacha. Lasih king ayunglang la süta biba amichah münyaba. Ta chünyelang ihsa te Jisu Khrista la künyangnü linungba. Künyang ko yoba atüzü tsü nyümong mükhu münyatunü rachinungba mah tanye to enjoy our life. Tsingrangba-nü jüba akang tu liro, hütsü künyangnü, enjoy thsanü, longkyangnü, longnyüpnü linung nengdang, ihnü chünyelang ihsa te Tsingrangba yu khüdu changdanyüre. Atsiba, mübünyüla, ihsa te Johan akhi 10, arüh 10 lanü, akang aching nengdang changdako, ko hiba akang aching nengdang, akhudiba la Jisu Khrista, ihsa akang la khyüchonung tsü adongde ko, ihsanü yuchiko. Anyüla ihsanü Jisu Khrista chah rükehnü linungba, abide in him. Khrista chah ko khunü rükehnü liba dunü ihsa akang aching khüdu thsanung nengdang yoko, ko asang la amnünü ching mülümnü. Filled with the Holy Spirit. Amnünü ching linung nengdang ihsa te Tsingrangba yu changdanü kuroko. Chünyelang ihnü ihsa te nü thingkeh thsanyüba. Ko hiba amnü akang khüdu nengdang. Ihsa shutsa la. Ihsa yo atongde anmü yo exercise khüdu roh-i. Ihsa akang la hiri practical tutu roh-i linung liro. Ihnü chünyelang akikya ihsa te changdanyüre. Hütsüeko ihsanü chünye ta bekhyah ashibülung aching mahkhang troiba bekhyah la. Pathsa ashibülung la activities apa nohlüm adrong khyaba mülinung. tangi Tsingrangba yu müchung khüdi changdaba, ade khüta liro hütsüroh-i du bekhyah khyowünung. Hütsüeko chünye la ihnü changdanyüba yunü tsü Khrista la künyang. Ihsanü khode Philippians chapter 2 verse 2 la, sorry, chapter 4 verse 4. Philippi akhi 4, arüh 4 la thingrünang, lede Abüdongba la künyang. Anyüpiu sü yore, künyang. Rejoice in the Lord always. And again I said, rejoice, ko yonü lile. Rejoice in the Lord Jesus Christ. Ihnü additionally, ita yongire. Lede Abüdongba Jisu Khrista la künyang. Khrista la künyang ko hütsüba nü thingki thsanü ihsa te changdanyüre. Ihnü yochoroh-i. Ihsa apüm akang la, akünyang aching müthsaba ihsa nyitsarü akangti lile. Tsingrangba-nü khenyeba, Jisu Khrista yo the purpose behind our life. Tsingrangba-nü ihsa yoba jüba ihsa akang hi tsü, künyangnü Tsingrangba nengsenü akang linung külüpchoba. We have every reason to rejoice, to enjoy our life. Ihsa akang Tsingrangba-nü, akang kha yoba jüro hütsü nengdang tomi, ihsa yo akang la lümthingde, künyangnungba, longyamnungba, adrong lile. Bekhyah hi aza chah tue. Khürü nengdang la, shomang suro ko, nyanya khau la, alimih tenü khuzi bechoba. Mahkhang khürü la lung la, 9 months, atwa mila mülinü, thrichi yadenü, lung lanü changka bechoba. Nyitsarü khürü lile. Khürü nyitsarü, Bible la nguba aichila, kang tsita kuba roreba the highest, the longest liba, Methuselah la, hütsüta lichoe. Ihsa shangla, ihnü yuchiza la tsamere mütsakhang, kang tsipa thare, angko yuchinung la khütang rere. Ko adrongba chünye ihsa akang life expectancy 70, 80 hütsüla nyitsarü akang lile. Kang kyure, kure, tsili müsukhang, aya, aliu liko, kutsap liko ko yochere. Tseko, ihsa nyitsarü akang, alimih la liba akang hi, akhikya tue, aza chah tu lile, hütsüeko ihsa, hiba alimih la, aza chah lide, why do we need to worry? Tu nengdang hitoi lümthing phamüling thsa linung. Ta künyangnü longyamnü linungba, hütsü khütang adrongde ko ihsa te lümchehsohnyire. Hila ihsa, adrong hi changda rode, ihsa nyitsarü la siking la, khürünü lümnung kohle. Tu akang la, atsa tu sümüki, mahkhang la, ihi tu khyang lanü künyangnung, tu khyang la longkyang linung ko, ihsanü yonung kohle. Lang khüdu akang la, kuthsi yamüla nguba tu, ani atsa nguba tu, lang akang sai mülichiba tunü, hütsüba akünyang tsü aching thsanung e ko ihsanü lümnung kohle. Ta hütsü sü mah. Ihsa yo wrong conception. Ihsa yo wrong notion. Hila ihsanü thimüthe chakang la. Ihsanü khode nyü khüdu abi yo akang la successful. Ko cherünü. Ko che ko. Abi la künyang linung e ko ihsanü lümre. Ihsa akang la nyü khüdu tsü kuthsi adrong likhang la. Ani yamüla ngukhang la hütsü tu künyang linung e ko yore. Mahkhang ihsanü hütsüta lümre. Mahkhang hütsüba nyitsarü kuthsinü thangchi liba, ani atsa ngucheba, abi yo success, tu alümcho liro hütsü success thsaba liba, nyitsarü khüdu la künyang linung e ko ihsanü lümthingre. Famous, anengkhung, charo khang la, hütsüba nyitsarü, thangchi liba nyitsarü tsü, künyang tu linung e ko ihsanü lümüthehchore. Ta hütsü mah. Hiba lesson yangchiwüde, ihnü kha anengkhung nyitsarüti künyang tu lirü mah ko ihnü khüdubi study thsa dhingko. Ta mah. Hila nyitsarü khüdu anengnü Robin McLaren Williams. Konü abi 1951 la surochoe, ko 1914 la süchoe. Ko hiba nyitsarü tsü Americanrü yo actor, khütang anengkhung actor khüdu lile. Khümüdeo khürünü la müdhe linung kohle, or mümüdhenung kohle, ihnü la personally hiba nyitsarü tsü mümüdhe. Yangchiwüde ngucho due ko abi tsü comedian e. Khütang lalo la shiba. Ihsa Indiarü yo movie actor yola Johnny Lever ro ihsa. Khütang tala ta shiba. Nyitsarü apüm münyasohba. Künyangsohba. Nyitsarü khüdu lile. Ko hiba nyitsarü tsü abi award ngucho adrong lile. Best Supporting Actor konü abinü film khüdu Good Will Hunter konü hütsüba film la abinü hütsüba supportive part khüdu khyücho nengdang hütsüba award ngucho ihsanü ngure. Abi adesü anyübi dashi Primetime Emmy Awards. Award hütsüba Primetime Emmy Awards anyübi nguko. Global Globe Award konü thürobi ta shinguko, anyübi Screen Actor Guild Awards ko müngabili Grammy Awards ngucho anengkong nyitsarü. Hiroh-i award chako aba tu ihsanü tu yangchiro. Khütubinü anengkong nyitsarü. Ho hiba nyitsarü ihsanü abi yo akang thing müte chakangla abi kang roreba asang. Adela nü kang shutsala adela kha government la abi la retirement thsaba bekhyah khüdu roko ta abi apu chang thsanü akang khyüchoba. Nührünü hiba nyitsarü Robin Williams konü Google la search thsa konü abi yo biography khiding. Khütang anengkong nyitsarü ihsa lümchah la alimih la litu linyaba anengkong michah anengkong parü künyangsoh abi ngude tsingsenü künyang liba künyang du linung roh-i ihsanü lümthingre. Ta hütsüta müthsako hiba nyitsarü apu chang thsanü California la ihnü yocho roh-i 2014 münyale achang thsanü apu kula akang khyüchoba ihsanü ngure. Hila ihsanü adesü ihnü nya nyeuba neng khüdu dangchinyeba tsü George Eastman. Hiba nyitsarü tsü 1854 la surocho nyitsarü. Abi tsü Americarü khüdu due ko abi tsü founder of Kodak camera, Kodak roll film. Anengkong ihsanü khütang chünye de alang thüre linge hiba Kodak tsü akhudinü thapchiroba company khüdu lile. Hiba photograph mahkhang roll film hiri yo inventor, entrepreneur and founder. Founder khüdue khütang alire abi akang la success apüm kohchehko ta abinü abi 1932 la March thüre müyala apu chang thsanü thsalunü ala siking la kyanü changkachoba. Ko abinü note khüdu thra yoba ba tsü, "To my friends, my work is done. Why wait?" Ishangrüti, I nguchi nguchi beko, tu nengdang yinung. Khütang ihsanü lümthing khangla hiri nyitsarüti tsü anyemüyang kohsha lümthingba. Aneng arüh yoe, kuthsi arüh yoe, achievement, success arüh yoe. Ta arüh lang khüdu müjingko, akangba lunü khyünung thsa chürochoba hiri nyitsarü ngure. India la actors ti tsü ihsanü adrong yuchire. Palu chang thsanü akang changka bechoba. Anengkong nyitsarüti hütsüri apüm ihsanü yangchi müwünung. Lang khüdu müjingkore. Hiri chah tsü lang khüdu anengkong chah tsü. Adi arüh liba kuthsi chah tsü. Lang khüdu la kere lang la. Kümüdeo arüh adesü amüwanung adiuba tsü arüh yo thsako. Ta arühnü mülakehba tsü akang la Jisu Khrista arüh akang la mülakehcho ihsanü thingchire. Hütsüeko the real joy and happiness and success comes. Khode ihsanü, ihsa yo purpose of life, existence of life. Alimih la ihsa liba nothing ke, ihsa lisohba akang. Tsitsanü müdheba, hütsüba kohchehba liro, hütsütade du, ihsanü ihsa yo amii tsü müdhenung. Ko hütsüba tsü, it is impossible. Amükohnung ko yoba hi, amüdherü adrongnü the word impossible hi tsü dictionary la müzeh ko yore. Ata tsü, amükohnung tusü mühle ko yore. Ta hila ihsanü thingchehnungba khüdu tsü hiba nyitsarüti nengdang amükohnung khüdu tsü, hütsüba real existence, the purpose, hütsüba tsü ihsa akang la Tsingrangba müzeh ko la khodesü mükohnung eko hütsü ihsanü nyichire. Khode ihsa akang la negative side, amürü alang khimülarünü atsingse atsa tusü müngure. Sako hila ade ihsa shibülung pümrüte ihnü iromi tsü müngusohnung nü khangla ihnü mükhuba microphone la tu I yuchonung. Ko nührü apümnü iromi atsingse tsü müngunung yuva tsü la yuchinung. Ta ihnü mithonü nührü apüm khyang ngusohnung nü khang iromi tsü ihnü thimüsohnung korübai. Ihnü ngusohnung nü khang ngusohnung kore, ihnü müngusohnung nü khang rangbenung kohle. Ihsanü atsingse la abi thingnung nü khang kohle, amürü la abi thingnung nü khang hütsüta kohle. Amürü la liba, amürü la abi thingba nyitsarütinü khodesü akang la akünyang aching life enjoy thsanü liba akang khüdu tsü müngunung. Ko sürü mükünyangnü, lumünyümnü akang liro arüh lede negative side of life. Amükohba tu liro, lang khüdu amüchi mücham. Ihsa nyitsarü apüm la, we have our weaknesses and our strength. Ihsanü kohba khüdu lilere, parünü mükohba, nü kümüdeo class thüre la, mahkhang 12 la atüzitü fail thsaba mii linung. Tanyi kümüdeo topper la ziba nyitsarünü mükohba mii, nünü kohba khürü linung, ihnü kohba khürü linung. We have every reason to look ourselves. Ihsa aparü jang tsünü lümthingba positive side lang thingnungba adrong lichoba hütsüta ihsanü ngure. Hütsüeko ihsanü ihsa yo amükoh tu liro hütsüriba tsü mah. Tanye tu akohcho liro, tu khüi atsa liro, hütsülang thingba ihsa akang longyüp künyang linungba tsü khütang alongyüpnung lile. Hütsüeko hiba akünyang khüdu-i tsü chünye hiba bekhyah la sürünü künyang longyüp liro arühnü hütsü müdhenung. Akhu tsicho tu liro hütsü tikehbeko. Ihsanü thali khimüla akhu tsicho yang wünungba mükoh. Ade aronung tu liro hütsü ihsanü mümüdhe. Ta chünye ko ade ihsa tu liro hütsüla ihsa künyangnü longkyangnü linungba khütang adrong te lile. Ihnü three practical ways to enjoy our life. Ihsa akang künyangnü longkyangnü longyüpnü künyangnü liba hütsü tu tsünü yu tsü akükyü mah, mah ihnü yonyüba tsü enjoying our life. Longyüpnü künyangnü ihsa aparü longkyangnü akang linung nengdang akhudiba khüdu tsü enjoy with your family. Kukhi hi tsü akhudiba ihsa social structure yola for the foremost amichahba ko akhudiba tsü hiba kukhi khüdu lile. Kukhi la longyüpnü künyang linungba nünü münyicheh khangla ko nü akang la kukhi la longyüp mülicheh khang apa tu la sü lichehnungba mükoh. Ihsa threlarü kala khi yukhürü chürore. Wünyi thingde ya abinü hita choma ani tuanü. Ani chah tsü saying hütsüri, hütsüri, hütsüri kehrüba mah. Ani te tsing thingkhang ani tuanü hi mürang chorü mah, ikhyang chungkya yangdaba la hütsü mah, hütsü mah, adrong lirüba. Ihsa akang la condition liba dunü, hütsüri kohchehba dunü künyang linung ko yangchiba nyitsarünü khodesü akang la künyang mülichehnung. Jünirüti, ihnü chünye yore. Nü nitpü chah nünü expect thsaba hütsü apüm, hütsü roh-i apüm nguchikhangba du nü künyang linung ko yodela nyümong khüdu asünü nü phanü pehnung. Nü yo akang, yo akang la akünyang münguba. Nü ni chahnü hiri apüm tsü nü tsurü chahnü nü yo expectation hütsüri apüm nguba dunü nü akünyang ajingkyanung ko nünü lümkhangla hütsü müipünü nü akang nyümong khüdu changka pehnung. Hütsüeko ihsanü hütsüba tsü condition khürü yobaba hütsü tikehba dunü, hütsü nguchiba dunü, chünyelang dinü hitaba dunü ko ihsa akang la terms and condition khode yobar müsurünü hütsüla la atsanyang khüdu chüro pehnung. Tsuzarüti khyang atüzünü ihsanü compound la hita du free rüchisoh khangla tu alüm khümüliba rüchirba. Tanye durünü chünyelang dinü hi mükhunung nü ko khode tusa chürünü hütsü kukhangla using tsanyangrü kang berba. Amütikeh tsüla chürorba. Freedom khüdu yoba khangla hütsü pohki ko hütsü milang rüchinye tu problem mülicho kyo ihsa threlarü kala mii amütsalang freedom khüdu nengdang mah tanye anyichehba la hütsü khüdu linung khütang atsalang. Ihsanü condition khüdu yoba müsukhangla ihsanü aparü chah mülangchaba adrong ngubenung. Adrongbi kukhi la threlarü kala khi yo adrong chürore. Ko wünyi thingde ya ani tuanü ani nengdang yorü, aninü ani tuanü nengdang yorü. Ta aninü ya ih yongkha yongrü chonü, mahkhang ih mürüse chonü, ini tuanü ya mah nye ya yuje le yuje ih mütsa ko yoba te le mülirüba. Ta khüdu khyang mülangchaba, khüdu khyang du mülangchanungba ihsa akang la adrong ngubenung. Ta ihsa hütsüba tenü khunü nü tsü khangtruba Tsingrangba chah tingkehnungba. Tsingwürü akhi 9 arüh 9 la yonü liba tsü nünü müiba nü nitpü te longyüp ling ko yonü lile. Ko hila ihnü yonyüba tsü nünü müiba nü ni te longyüpnü ling. In addition to this verse, nünü müiba nü tsurüti te longyüpnü ling ko yonyürüba. Nünü müiba nü ta ko nü u yola longyüpnü ling. Parü la hütsü mah to, parü la hütsü mah to mah. Ta ihsa tu liro hütsüla longyüpnü linungba Tsingrangba-nü ihsa khyang jejüchoba khüdu lile. Hila ihsanü thimüthe chakangla amükohba nyitsarü adrongba ihsa yo expectation. Expectation tirü chonü amükoh khüdu chüro sohre. Atüzünü aurü khüdu khütang ayocho münyi mahkhang hita du lile. Ihsa lithro la Father's School organize thsarüba. Mahkhang Father's Camp khüdu organize thsarüba. Ani du tsü künyang rarüba, aiya hiba camp la wüba ini tsü mülichinung. Longphise rungnümba abi yo registration tu chanung atsau liro. Apa te rungnümba tenü atsauba rungnümba müshonü camp la tsü wüze sohrüba. Camp la wüko amüwanung adrong ko. Ta as a human, Switch licho roh-i instant change la müthsachinung. Tunanü thsaba liro tsü aiki la pekya kyonü mülichinung ire. Ta anitpü tsü la anang ku tsoponü expectation tsü tirarübai. Chünye lang dinü ihrü au tsü mülichiba ninglang river roh-i ronung eba. Thingpümrübai, rode tsü saying kha susu thsarübai. Ala rilong chüronung dikehrübai. Kukhi la thsanya diuba tsü, hütsüla chüroberübai. Hütsüeko, hila, ihsanü themüthe chakang la, expecting too much is one way to hurting yourself. One way of hurting yourself. Nüpu nüba kejang thsanü, nü thsakehba tsü, nünü tirü expect thsaba la, hütsüta thsare ko yonü lile. Shakespeare, ihsa apümnü müdhele, poets khüdu. Hibanü yoba tsü, I always feel happy. Do you know why? Ih lede künyang du lire. Khüta chonarnü mümüdheo. Challenge khüdu abinü, abi da tsingdhingnü lile. Because I don't expect anything from anyone. Ihnü sü chahnü sü, tusü expect müthsare ko yonü lile. Jünirüti hi khütabi ihnü, khüta so study thsadingde la, yuje la yuje khüdu e ko ihnü yochire. Ihsanü khütoi aparü chahnü expect thsarünü, khode ihsa yo expectation müchirünü, ihsa akang la akünyang khüdu müthsachire. Hütsü kyoba, ihsa kukhi nengdang mii, tsuzarü chahnü, threlarü chahnü, amüla longdi pümde, ihsa apüm amüko surola chüroberübai. Hütsüeko tu liro, tu ihsa yo thsaro, hütsünü nü ko chinungba. Chünye, Christian kukhi ti adrong, threlarü kala, münyichehta amüla chüro, aninü, khingkurü apa ngude, aparü khingkurü ngude, aparü atwarüti ngude tu, künyang münyo chodarü mahla, threlarü ngude la, mükhümbeba, aurüti adrong lile. Hütsü kyoba atwarüti mii adrong, ani te la tsingse müchodarübai. Athrerü aparü ngude la, aurü aparü ngude la, anyemüyang kachakalo münyo chodaba atwarüti sü lirübai. Khodesü ihsa akang la, akünyang jing müthsanung. Hütsüeko jünirüti, practical point of view la ihnü yore, akhudiba ihsa akang. To enjoy our life. Künyangnü linung nengdang, kukhi, akhudiba khütang adongdenung nü. Nü ni te longkyangnü ling. Nü nitpü te longyamnü künyangnü ling. Nü tsuzarüti, nü aurüti, turüti te künyangnü linungba. Jünirüti, chünye lang dinü. Ihsa khürü tusü. Kukhi la hiba akünyang jing münguchehba. Dangkhidangnang mii bechola mükhehchehba. Dangkhidangnangnung zitba kang, nü twa nü tsurüti yola nünü kyangrü. Ih la tu müthsa ko aurü khürü likhang la. Atwarü khürü dangkhidangnangnung la. Tsürenü likhang la. Chünye lang dinü. Let us begin. Shemüsunung dikehnung, künyangnung dikehnung, kukhi yola enjoy thsanung dikehnung. Ko hütsüba attitude khüdu tsü ihsa akang la linungba khütang adongde lile. Anyüu la ihnü yonyüba tsü, the second thing to enjoy is to enjoy your work. Nünü tu nguchiro, hütsüla künyangnü longyamnungba. Mahkhang nü yo kula, nü yo home activities tu liro, mahkhang la enjoy everyday ordinary things. Nyümong müko nünü thsaba nguchiba tu liro. Nünü yungbi müchachiba la atwarütinü longyamrü thsakhang la. Hütsüla künyangnü yungbi te künyangta. Hila ihrü church compound la lirüti la. Hila badminton court külüpba. Longyi künyangta badminton tangre. Atwarüti shiro tangli. Aurüti tangli. Nyita. Ai atwarüti aza chayali. Tsuzarüti la kanü. Aurüti münyüta, künyangta, tangta, tangtsili. Atwarüti adesü anyemüyang, künyangta, tangli. Anyüzehlang, thüreba jichilang, tsuzarü, achanglang rü hila, ihsa chowkidar bar tsurü, sulila lile. Ko sulila, atangla, anyü, achangka tangchiya, anyü tangchiya kang atsa tila, zü changka rübai. Azika, hita tangkanü, künyangta changkare. Nyümong mükhu tu liro, nü shajaba la, künyang kang atsala, nü yo bekhyah, apüm mübekhanung ta nyi atsalangnü müshonü, hütsüla, künyangnungba, khütang adongde lile. Ihsanü kokhang la, ihsa yo saying kang lila, ihsa parünü nyichehnü. Ihsa chünyelang tsunung tu lirünü, hütsüba tsuyongba la longkyangre. Jünirü khüdu, ihnü müdhele, ya aneng la mütangchinung. Ta khübila abi athaso yo baba, athala shumüzeh khang la, nü shiki chüro pümrübai. Ta ihrü parü kukhi la tu ya shula mah. Longri se ya chünye la thala shumüzeh ba pümrübai. Ihsa adrong tsü kyo lile. Nü shiki chüro tsü la mütra pümnye. Ihsa thala, hi chongba te lümcho mütsa khang la longri rübai. Ta railway station la, ati tsunung müliba ba yüpchoba nengdang tsü khang lümthing. Hütsüri lümchehde, ihsa mükünyangnung do. Ati nengdang, thasü khüdu mii müliba, khütanungnü angko, thasü khüdu changta tapta yaba, nyitsarüti nengdang lümthing. Nü tu tsuro, nü tu yongro, hütsünü künyangnungba. Tsingyurü akhi anyü, arüh mükiba müyü, ko 25, Ecclesiastes chapter 2, verses 24 and 25 la thingkhang la. Nyitsarü nengdang atsau tsü abinü shehcho tsuyongba, shehcho tsü tsuyongba künyangchi linung. Ta hisü, Tsingrangba chahnü roreba ihnü lümchehre. Arüh 25 la. Mahkhang, abi tenü za sünü tsuyongba künyang lichehnung. Tsingrangba müzehba la, nü tsuyong künyang la mülichehnung e. Ko hila, Tsingyuwarü shadila, yonyachoba. Hila ihsa, tu nguchiro. Nü yujeba la, nü yonü thingke tsüla, nünü lümba tsüla administrative officer thsanungba, nü lümnü NPSC exam jüko, nü hütsüba tsü achieve müthsachi. Tangi apa profession khürü apa la, nü atazanü ngubeko. Hütsüeko nü hütsüba ngubere tsü, ngula nguko parünü aya NPSC la chüroko, ihsa nyitsarü sü, abi sü, ko parü la, nü thing künyang darüba. Ta nü la, ihnü lümcho münguba, mükünyang pümkhang la, alimih la kosha tsü mürüdo. Ta nü tu nguba liro, nü khüi nguchehba liro, ih khüi kohchehba liro. Hütsü nengdang künyang pümnung tsü khütoi amüwanung. Ihnü, ih hila pastor thsarübai. Aya, ih Kohima yo DC thsare lang la, ya, ih DC tu thsanung ko pümlang la, ih hila pastor thsa pümchehnung mah. Tsingrangba-nü choba nohlüm palu lile, nü nguchi, nü office la, peon chowkidar thsarü. Künyang, nyitsarü adrong chowkidar thsanungba, tsi adrong be yangchi tingba, münguba nyitsarü adrong lile ko. Nü private school la teacher thsarü, nyitsarü adrong, aike tu sü ngukhang ko yangchiba münguchehba nyitsarü adrong lile. Ihsa akang la, tu nguchiro, hütsüla künyang linungba, khütang atsa lile, tunüo, chungla, hütsü bekhulang thing müthehchaba, hütsüla künyangnung khütang adrongde, ihsa apümde lümchehsohnyire. Nünü, ihsa akang la, enjoy khüdu müthsacheh khang la, ihsa akang la, apa tu khyanglangnü enjoy thsanungba, müngucheh khang la, nü yo nguchi la, nü kuthsi la, ilili la, akünyangnungba tusü müngucheh khang la, ihsa apüm nengdang akünyangnung khüdu lile, ko hütsü tsü, as a believer, we have Jesus Christ. Jisu Khrista ihsa yoire, müchangkaba akang ihsa yoire, hütsü nengdang tusü künyangre. Roma khi 10, arüh 9 la thingkhang la. Nünü, nü benü Jisu Khrista tsü nyingcho khang la. Ko nü lasih king lanü Jisu tsü süpü kang licho ko, if you believe, nünü yudsi khang la, you are safe. Romans chapter 10 verse 9 is very clear. If you confess with your mouth Jesus as Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Apa tu mah. Jisu Khrista chah nünü lasih apümnü, ih nengdang süchoe, ih akang aching nguko, müchangkaba akang ih yoe ko, nünü hütsü nyicheh khang la, hütsü dunü nü akang ko ih akang akünyang adiuba tsü lile. Hütsüla künyangnung, ihsa apümnü lümchehsohnyire. Asang la, ihnü practical step la yonya khang la, yonyaba tsü, ihsa akang la künyangnungba tsü, nü ade tu liro, nü ade khüila rachiro, nü ade khüde würo, hütsüla künyang. Ihsa yo journey la, khüiba journey la tsü yaro, hütsüba journey la künyang. Azarü khüdu, akhunga ike thsare, bekhyah khüu la, khütang zi müla beba lire, zi du zire. Christian akang la mii hütsüroh-i, ziba, progress. Our life is a progress. Our physical life, biological life, progress thsachoroh-i, zichoroh-i, our spiritual life, anmüla mii zinungba tsü khütang adrongde khüdu lile. Ihsanü künyangnung nü khang la, ailüm suro la hita tu künyangnung kohle. Ihsanü künyangnung nü khang, tu alirü thsaro hütsüba alicho la künyangnungba kohle. Nü tsuzarü mülirang nü jüthre la nya. Tsuzarü müliba ata au khüdu mah. Künyangdong, tsuzarü nengdang thadonung phamülinung tusü mühle. Tsingrangba-nü nü jüthre la nya, künyangnü yoba jüle. Nü, nührü jünirü nü müling mah. Künyangdong, Tsingrangba-nü nü hütsüba suro la yoba jüle. Government nguchi atsa münguba lirü mah. Künyang. Nü khüdenü tsatsa wüde traffic jam la, nü müsimi songkyang, mahkhang la lung müzi khang nü traffic jam la. Ala tsü ihsa Kohima la la traffic jam la adrong biyare. Just ata. Ihsa tsata khüdu nengdang hila ihsa sound operator ba, bedong icha athalang khüdu ko. Chüronung bai, hilang sa tsata nguchi lirü tsü, tsatsa chüro nyirü bai. POC la tsü tunang khüdu linyirü bai. Hütsüeko hütsüla tsü tsatsa shangro khang gari tsü anyemüyang jam thsayarü bai. Müsi tsungko gari tsü khütbi yoba ba tunang khüdu linung lümrü bai. Ta gari Parking tsü sü ngunung müngunung lümthingnü, müsi tsongnü, hütsüba khangde yade tsü. Shita ihrü bede gari khüdu tsü shehcheh ihrü bai. Aya, ihnü bedong te yoko. Rangchoba ihsa mii lile ang. Abi shehchehba la hita du shehyo yasohba ba, wü sü libiba tsichoba. Tunüo khübila, POC area, mahkhang town area la, wü gari parking münguba mükhyang nguli, nguli, nguli rüchoba, ihsa apüm driver tinü experience thsanü lile. Aza chah, yingyarüba, phamüling roh-i, ta hütsüla amüwa tsü ihrü baire, ih bede gari apa khüdu tsiba ih tsüla yasohba, linungba, aza chah yingyasohrü baire. Tsingrangba rü program ihsa akang la. Alangbaba la lile. Traffic jam la thsanye, künyangnungba. Adrongbi ila athothorü tsü, parü khangde yaba tsü, te ta müsirü rare. Tanye, ihsa apümnü tsüri apüm la rangchonü, nyichehnü. Nünü lümkhang la, nü tu nguchiro, nü ade khüiba suro la liro, ih khüiba suro la liro, hütsüla ihsa akang, künyangnungba, khütang adrong te lile. Ko ihsa akang la thingmüte chakang la, chünye, nü akang liba khüdu tsünü, nünü müchangkanyü. Hinü la ih müchangkanyüre ko lümnü, mahkhang hila tu mah ko lümnye, apa upai tusü mühle. Tsingrangba-nü nü khüila yoba jüro, hütsüla hita du künyang. Yongbi khüdu, khitsarünü thsaba, wildflower khüdu tsü, trial khitsarünü thsaba khüdu tsü. Apa la wü khütang tsü pinungba, parü kude, azirü kude, atsa atsa piyanung tsüla, mübichehba rangmüla wü, amüling atsa atsa piyarübai, sünü müngu, tanye wildflower khüdu tsü, rangmüla piyarübai. Joel Osteen, ihsa apümnü müdhele, hiba preacher khüdunü yoba tsü, bloom where you are planted. Nü khüila khyam lirünü, hütsüla abi bisong ko yonü lile. Jünirüti ihnü ihsa te yonyüba tsü, nü yo life, nü yo ambition, mahkhang nü yo aim in life, ihsa akang la, adrongchehcho khüdu müchiba, linung sü kohle. Ta nü khüila lirünü, hütsüla hita du abi bi. Hütsüla hita du nü shine thsa ko nü yo akang. Chünye tu liro, hütsüla künyang linungba, khütang adrong te. Atsauba ti yangchiba, nü akang la, khütang adrong te, parü chah mükehba, parünü mümüdheba, adrong nünü müdheba lile. Parünü müsithsaba, nünü sithsaba lile, ihnü sithsaba lile. Hütsüri nengdang Tsingrangba khyang anengse cho, künyang linungba, khütang adrong te khüdu lile. Ko hila ihsanü thingmüte chakang la, khang, hiba akünyang tsü, khüta künyangnung, conclusion la ihnü yonyüba tsü. Hütsü certainly, without Christ. Jisu Khrista ihsa chah mülikhang la, hiba akünyang aching tsü khodesü münguchehnung. Tunüo our enemy Satan. Hiba amünyi ihsa rorüh Satan liro, abi tsü khütang tase aze. Ko hiba tase aze tsünü, nyümong mükhu nü yo tase tsü rocho zinung, nü aching ching la, pull down thsanung, nü tu mah ko, chosha chepe jünungba, ih tu mah, pya, nünü la tu mah nguchichehnung ko, amünyinü la, ihsa tsüta pull down thsanung linung. Ta hiri apüm la, hila ihsanü thingkhang la. Hiri la, akünyang ngunung nengdang. Ko hiri la aching ngunung nengdang, ihsa akang la, hiri chongcha phamüling suro apüm linye, hiri tsü Tsingrangba khyang chah. Ko Tsingrangba-nü hiri apüm, raise above our difficulties, raise above our depressions, we raise above our anxieties. Ihsa yo phamüling tu liro, apüm tsü through the power of Holy Spirit. Ko hiri apüm tsü amnü tase khunü ihsa khyang kohchehsohnung. Jünirüti ihnü yonyüba tsü, Tsingrangba-nü ihsa apüm müdhele. Nü perfect thsanung eko, khodesü Tsingrangba-nü müdhechung lile, nü khode perfect müthsanung. Ih perfect ko yonungba. Alimih la ihsanü dangchiroba. Ihsa limih la anengkong tsingyurü Billy Graham kyoba. Ihsa Nagaland la anengkong tsingyurü Lanu Longchar kyoba, Reverend Lanu Longchar roh-i. Khütubinü, anyemüyang revival preacher. Tsingrangba rü nguchi atsa nguchirü, ta arüh sü perfect mah ko. Tsingrangba-nü müdhele, perfect müthsanung. Ko nünü ihnü lümnung kohle, ihsa nyümong khüdu müsacheh perfect thsaba tu akang künyang linung ko lümnung kohle. Jisu-nü mii müdhele, Tsingrangba-nü mii müdhele. Nü akang ko ih akang, khüi nyümong sü perfect müthsanung. Ta nü tu liro, nü khüiyo, hütsüba, complete müthsanye, hütsüla tu Tsingrangba khyang künyangnü. Nyümong mükhu ihsa, thsamehcho khürü likhang la, Abüdongba te, ask for the forgiveness of our sin. Ihsa münyi nengdang Tsingrangba te münyi nyicho. Ihsanü thsamehcho Tsingrangba te, mülangpehcho ko Tsingrangba te yo. Ko Tsingrangba-nü abi amnü amüsa khunü ihsa te donung. Abi amnü amüsa khunü ihsa khyang mülichijünung. Abi amnü amüsa khunü hiba Tsingrangba amnü amüsa khu tsünü ihsa abi yo instrument khüdu roh-i Tsingrangba-nü ihsa akang bichi müsohnung. Hütsüeko Johan akhi 10 arüh 10 la yocho roh-i. Achangka tsü, afürünü fünung ko kingchonung du rochoe. Ta Jisu Khrista-nü ihsa khyang akang ajingjünung nengdang, ko hütsüba akünyang jing khüdu thsasohnung Tsingrangba-nü ihsa khyang jüchoe. Hütsüeko lede Abüdongba Jisu Khrista la künyang anyübiu sü ihnü yore, ihsa apüm Khrista la künyangnü akang liba yutsirü atsa khüdu khüdu thsanung hiba Tsingrangba yu khunü ihsa apüm te chehchore. Tsingrangba-nü müwajüng. Ihsa müchangnü Tsingrangba khyang anengse jünung, ihsa akang la akünyang münguchehba khürü likhang la chünye lang nyümong dinü Jisu Khrista la künyangnü phamüling sü linge hallelujah Tsingrangba te künyangre ko yonung. Suro mütsa mütonye künyangre Abüdongba. Let us learn to enjoy our life. Let us commit our life to Jesus Christ. Jisu Khrista khyang ihsa akang jünung. Anbü amüsa ihsanü sohnung, ko ihsa akang akünyang la linung, hiba nyingchoba tsü khüdu kyonü ihsa müchang yuva chüro, aza khisa nüba shibülung kangdinung. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nü khyang anengse aticha müla jüre. Jisu Khrista ihrü khyang akünyang ajingchanung. Hiba limih la rocho ihrünü müdhele. Afürünü fünung müpsehnung kingchonung du rocho. Ta nühnü ihrü khyang the fullness of life. Akang aching, akünyang aching kangsohnung nü Tsingrangba yu ihrü khyang jücho. Hallelujah. Nü nengsere he. Abüdongba, hiba Sangtam Baptist Lithro Kohima yutsirüti mülung yola khürü tusü akang la künyang aching müthsacheba likhang la. Oh, hallelujah. Chünye lang hiba Tsingrangba yu nengdang nü nengsere. Arüh kang Tsingrangba Khrista la künyangnü linung nyichehnung, kukhi lanü künyang dikehnü alimih apüm nengdang lede akünyang la linung nü Tsingrangba-nü trong. Ihrü tu suro tu nguchi la liro, hütsüla künyangnung. Ihrü khüiba jingki la liro, hütsüba jingki la ihrü künyangnü, longnyümnü akang linung nü Tsingrangba-nü müwajüng. Abüdongba, hiba nyümong, hiba Tsingrangba yu müyurüti khütoinü yuchiko, palu kukhüm la thsange live streaming la khütoinü hiba Tsingrangba yu nyiko, arüh akang nühnü müwajüng. Hiba kukhüm la ro khütoinü hiba yuva yuchiko, arüh akang tisü nühnü müwajüng. Abüdongba Khrista te akünyang la liba chah khu alimih la akünyang aba tusü mühle. Alimih la ihrü künyangba nengse nengkong alimih kuthsi künyangba la aza chah tu künyangba changka benung. Ta Khrista-nü jüba akünyang tsü alimih shutsa la ihrü tsanye kheh mütsanye, ihrü ailümi fürü tsanye, Abüdongba Jisu Khrista ihrü chah kehkhang la hiba atsingse tsünü ihrü atsa atsa kang bere. Kathu tula müyo kanglungrü khüdu Jisu Khrista pümcho khyanglangnü anyemüyangnung hechicho kyo. Abüdongba ihrü müchimüchamba akangti thsanye hiba Khrista ihrü chah likhang la nyümong mükhu akünyang, nyümong mükhu akünyang. Jisu kukhi la likhang lede akünyang. Hallelujah. Praise the Lord. Nü nengsere. Hiba akünyang la ihrü yutsirüti lisohng. Amünyirü nyümong mükhu ihrü mükünyangnü, ihrü lung müsohnü, lung münyümnü akang lisohnung müküpba amünyi Satan, Nazareth Jisu nenglanü shakyasohre. Ko nü Tsingrangba akünyang la ihrü akang nyümong mükhu libanung nühnü müwajüng. Hita shinü nü langnü cho, nü khyang anengse cho. Jisu nengla dangkhidangnangre, wanü lümchoro idu thsa. Amen. Uwa ihrü palu kuyang, müwa te müwajüng, anyingchochong, kiyu atsa, tsü ihrünü müisoh.